Nuestro para siempre terminó en silencio. No con un grito, no con un adiós, solo con silencio. Aquella noche, cuando la lluvia golpeaba el cristal de mi ventana, sentí más el eco de tu ausencia que la fuerza misma de la tormenta. Ayer estabas allí, respirando a mi lado, sosteniendo mi mano como si nunca la soltaras. Pero he aprendido que las promesas no siempre mueren en el fuego. A veces mueren en silencio, como una vela que pierde su llama, sin que nadie note en qué momento desaparece el último destello. Aún recuerdo la primera vez que te vi, una biblioteca abarrotada, el olor a libros antiguos y el peso de los exámenes cayendo sobre cada estudiante a nuestro alrededor. Y entonces, tú, sentado frente a mí, golpeando tu bolígrafo en un ritmo que me distraía más de lo que quería admitir. No levantaste la vista al principio, pero cuando lo hiciste, fue como si me hubieras arrastrado a otro mundo. Un mundo en el que nada importaba, excepto la forma en que tus ojos se quedaron un segundo de más en los míos. Esa sola mirada bastó para encender algo que no comprendía en aquel entonces, algo frágil, algo peligroso. Me dije a mí mismo que no era nada, una coincidencia, un truco del corazón. Pero entonces el destino siguió entretejiéndote en los bordes de mis días. Una sonrisa en la cafetería, un roce de manos al alcanzar el mismo libro, una risa compartida ante un chiste que nadie más entendió. Pequeñas cosas, tal vez, pero las pequeñas cosas tienen una manera de convertirse en todo. Y de repente, el silencio se volvió el puente entre nosotros, no las palabras. No necesitábamos decir mucho. Las pausas cargaban más peso que cualquier conversación entera. Tu silencio era música, el mío, confesión. Pero el amor, como llegué a descubrir, no siempre nace de palabras. A veces nace de miradas, de frases inacabadas, de la electricidad de lo que queda sin decir. Vivimos en ese espacio no dicho. Y por un tiempo fue suficiente. Solías escribir en los márgenes de tus libros pequeñas notas, preguntas a ti mismo, fragmentos de pensamientos. Yo empecé a leerlos en secreto cuando no me mirabas. ¿Qué es para siempre?, decía una nota. Otra, escrita con tu apurada letra, decía: ¿dos personas sienten alguna vez lo mismo al mismo tiempo? Quise responder. Quise escribirte de vuelta, pero en lugar de hacerlo, guardé silencio. Y tú también. Nuestro amor se convirtió en un diálogo de silencios, una historia escrita en lo que ninguno de los dos se atrevió a pronunciar. Tal vez por eso dolió tanto después, cuando el silencio fue lo único que quedó. Ese silencio que ya no estaba lleno, sino vacío. Aquella noche en que no apareciste, cuando tu teléfono permaneció apagado, cuando cada hora se estiraba hasta volverse eternidad, debí haberlo sabido. Debí haber entendido que el silencio había cambiado. Ya no era una promesa. Era un final. Y aún así, una parte de mí siguió esperando, esperando tu golpe en mi puerta, esperando tu voz rompiendo la quietud, esperando algo, lo que fuera, que me dijera que no habíamos terminado. Pero nada llegó. Solo el sonido de la lluvia, solo silencio, quizá el para siempre. Siempre estuvo destinado a acabar de esta manera, no con una palabra, no con una pelea, sino con el peso de todo lo no dicho aplastándonos hasta rompernos. Nuestro para siempre terminó en silencio, pero los ecos de ese silencio aún viven dentro de mí. Incluso ahora, mientras escribo esto, me pregunto, si estuvieras sentado frente a mí, ¿rompería al fin el silencio? ¿O dejaría que las palabras murieran en mi lengua, demasiado asustado de destruir el frágil mundo que una vez construimos en lo callado? Porque a veces el silencio se siente más seguro que la verdad, y a veces el silencio es la única forma de mantener vivo el amor, incluso si significa perderlo. El silencio se volvió más pesado con cada día que pasaba. Al principio me dije que era algo temporal, que volverías con una explicación, que tu ausencia era solo otro capítulo esperando a ser escrito.
Pero los días se convirtieron en semanas y los espacios entre nosotros se ensancharon más de lo que yo podía cruzar. Revisaba mi teléfono cada noche, buscando tu nombre en el resplandor de la pantalla, convenciéndome de que un solo mensaje podría reescribir el final. Pero nada. Solo el vacío hueco de llamadas sin respuesta y palabras sin leer. Deambulé por los lugares donde habíamos estado juntos, la biblioteca, la cafetería, el banco del parque bajo el viejo roble. Cada sitio llevaba el fantasma de tu presencia, una sombra de risas, el calor de tu mano que ya no podía sostener. El mundo siguió adelante, pero yo me quedé atrapado en el silencio que dejaste. La gente me preguntaba si estaba bien, y yo sonreía, fingiendo. Nunca supieron que mis noches estaban llenas de conversaciones que ensayaba pero que nunca podía pronunciar. ¿Por qué te fuiste? ¿Acaso significaba algo para ti? ¿Fue amor para ti o solo el paso del tiempo? Estas preguntas resonaban en mi mente, sin respuesta, como oraciones lanzadas al vacío. Seguía recordando tus pequeños hábitos, la forma en que garabateabas notas en los márgenes, la manera en que tu risa se quebraba a la mitad cuando estabas realmente divertido, la forma en que me mirabas cuando creías que yo no te veía. ¿Cómo puede alguien desaparecer y, aún así, quedarse en todas partes? Entonces comprendí que el amor no desaparece cuando una persona se va. Permanece en los detalles más pequeños, en los sueños inconclusos, en el silencio que envuelve tu alma. Una tarde, encontré uno de tus libros olvidado en mi apartamento. Mis manos temblaban al abrirlo, desesperadas por un pedazo de ti. En el margen, con tu letra familiar, habías escrito: «Para siempre es una palabra frágil». Me derrumbé, porque entendí entonces que tal vez siempre supiste lo que yo no, que el para siempre nunca estuvo prometido, que el silencio siempre sería más fuerte que las palabras. Y aún así, incluso al aceptar la verdad, una parte de mí seguía esperando que cruzaras la puerta, que tu ausencia fuera solo una cruel prueba de mi paciencia. El amor tiene la manera de mantenernos encadenados a sueños imposibles. Me dije que si esperaba lo suficiente, si mantenía vivo el silencio, regresarías para llenarlo. Pero en el fondo, lo sabía. El para siempre ya había terminado. Aún así, espero. Porque cuando el amor termina en silencio, nunca termina del todo. Simplemente permanece, rondando, como una canción que nunca encuentra su nota final. La gente me decía que debía seguir adelante, que merecía algo mejor. Pero ¿cómo seguir adelante de algo que nunca terminó realmente? ¿Cómo enterrar un amor que quedó inconcluso? Comencé a escribirte cartas, páginas llenas de todo lo que nunca dije. Disculpas, confesiones, súplica. Se amontonaban en una caja bajo mi cama, cada una sellada pero nunca enviada. Pensé que quizá, si ponía las palabras en algún lugar, dejarían de arder dentro de mí. Pero no lo hicieron. Solo se volvieron más pesadas. Cada carta era un recordatorio de que aún me aferraba a un fantasma. Una noche, soñé contigo. Estabas de pie frente a mí, en silencio, con tus ojos llenos de algo que no pude nombrar. Extendí la mano hacia ti, pero retrocediste, desvaneciéndote como la niebla. Me desperté con lágrimas en el rostro y con el dolor de una despedida que nunca se había pronunciado. Fue entonces cuando entendí que a veces el silencio no es solo la ausencia de palabras, es la ausencia del alma de alguien. Y aún así, a pesar de todo, seguía buscándote entre la multitud. El perfil de un desconocido, una voz que llevaba tu tono, pasos que me recordaban a los tuyos. Perseguía sombras, sabiendo que no eras tú, pero incapaz de detenerme. Porque el amor incompleto no te libera. Te encadena a lo que pudo haber sido, al silencio del casi. El para siempre había terminado, sí, pero el silencio seguía vivo, más fuerte que nunca. Y me seguía a todas partes, un recordatorio constante de que el amor, una vez perdido, no desaparece simplemente. Permanece, espera, te rompe lentamente,
Intenté convencerme de que el tiempo me curaría, que si llenaba mis días de ruido, trabajo, risas, distracciones, el silencio que dejaste se desvanecería. Pero el tiempo no borra el amor, solo te enseña a cargarlo de una manera diferente. Las semanas se convirtieron en meses, y aún así me sorprendía esperándote. Esperando un mensaje que nunca llegaba, un rostro familiar en una multitud que nunca aparecía. Era como vivir en dos mundos, uno donde la vida seguía adelante y otro donde yo seguía atrapado contigo, en recuerdos que se negaban a morir. Veía parejas por todas partes, tomados de la mano en los bancos del parque, compartiendo secretos frente a un café, sonriéndose con la misma ternura que alguna vez compartimos. Y cada vez, mi corazón dolía, no solo por ti, sino por la versión de mí que aún creía en el para siempre. Esa parte ingenua de mí que pensaba que el silencio podía proteger el amor, cuando en realidad lentamente lo estaba asfixiando. Una tarde, regresé a la biblioteca, el lugar donde todo comenzó. El mismo olor a páginas viejas, el mismo murmullo tranquilo de estudiantes hundidos en los libros. Por un segundo, casi esperé verte allí, golpeando tu bolígrafo contra la mesa. Pero, por supuesto, no estabas. El asiento frente a mí estaba vacío, y siempre lo estaría. Me senté allí durante horas de todos modos, mirando ese vacío, sintiendo el peso de lo que una vez fue, y cuando por fin me fui, fue como cerrar una puerta que debió haberse cerrado mucho tiempo atrás. Sin embargo, incluso en ese acto de dejarte ir, me seguiste, en las canciones de la radio, en la manera en que caían las hojas de otoño, recordándome aquel día en que caminamos juntos bajo los árboles dorados. En cada pequeño detalle cotidiano estabas tú. El amor no deja cicatrices limpias, deja ecos, y yo estaba aprendiendo a vivir con ellos. Intenté escribir de nuevo, no cartas esta vez, sino historias. Historias de amores que perduraban. Historias de finales que eran amables, no crueles. Pero sin importar cómo empezara, sin importar cuántas palabras derramara en la página, cada historia terminaba de la misma forma, en silencio, porque ese era el único final que conocía. Y aún así, en la quietud de la noche, me preguntaba, si volvieras, si estuvieras frente a mí una vez más, ¿te perdonaría? ¿Correría a tus brazos, desesperado por reescribir lo que se perdió? ¿O finalmente encontraría el valor de decir las palabras que nunca me atreví a pronunciar, que el para siempre nunca fue nuestro para guardar? Pero no regresaste. Y me quedé solo con el silencio, aprendiendo poco a poco que a veces el amor no termina con un cierre. A veces simplemente termina, y uno se queda cargando con el peso de todo lo no dicho. Me dije a mí mismo que tenía que empezar de nuevo, que la vida no podía quedarse congelada en la sombra de tu ausencia. Así que lo intenté. Volví a salir con amigos. Sonreí en las fotografías. Permití que nuevas personas entraran en mi vida, personas que no conocían nuestra historia, que no podían ver las grietas que yo llevaba por dentro. Por un tiempo, casi creí que podía huir del silencio. Pero sanar no es un camino recto. Se dobla, da vueltas, te arrastra de regreso al lugar del que intentas escapar. Hubo noches en las que reí de verdad, solo para volver a casa y derrumbarme en lágrimas porque la risa me parecía una traición. ¿Cómo podía reír si tú ya no estabas? ¿Cómo podía avanzar cuando partes de mí seguían atrapadas en el pasado contigo? El amor deja una huella demasiado profunda para borrarla. Y el amor incompleto, no terminado, no dicho, deja heridas que nunca llegan a cerrarse del todo. Conocí a alguien una vez. Era amable, dulce, todo lo que se supone que debía querer. Me escuchaba cuando hablaba, me tomaba de la mano cuando temblaba, intentaba ofrecerme un espacio tranquilo y seguro donde descansar. Pero cuando me miraba, yo solo veía tu ausencia, y cuando me tocaba, mi corazón retrocedía, porque aún te pertenecía a ti, por mucho que deseara que no fuera así. Entonces entendí que seguir adelante no se trataba de reemplazarte,
Se trataba de aprender a vivir con el silencio que dejaste, sin dejar que me consumiera. El mundo siguió moviéndose. Las estaciones cambiaron. El invierno se derritió en primavera. Y aún así, cada cambio en el aire me recordaba a ti. Las flores al florecer me hacían pensar en la forma en que tu sonrisa iluminaba una habitación. La lluvia me llevaba de vuelta a aquella noche en la que el para siempre terminó. Incluso la luz del sol parecía cargar con tu recuerdo. Estabas en todas partes, incluso en tu ausencia. Una tarde, al pasar frente a la cafetería donde solíamos sentarnos, me detuve en la puerta pero no entré. En su lugar, me quedé afuera, mirando a desconocidos reír en nuestro lugar. Y por primera vez me susurré, no vamos a volver, este ya no es mi para siempre. Las palabras quemaban, pero también me liberaban, porque admitirlo en voz alta lo hacía real. Y tal vez, solo tal vez, lo real era mejor que vivir en la fantasía de tu regreso. Pero esa noche, mientras el silencio volvía a envolverme, entendí algo cruel. Me habías enseñado a amar en silencio, pero también me habías enseñado a llorar en él. Y sin importar cuánto corriera, sin importar cuánto intentara reconstruirme, el silencio siempre permanecería, mi última conexión contigo y el eco de todo lo que nunca dijimos. Solía pensar que el cierre era algo que llegaba un día, perfectamente envuelto con respuestas. Que una mañana despertaría y finalmente entendería por qué te fuiste, por qué elegiste el silencio en lugar de las palabras. Pero el cierre nunca llegó. No estaba en las noches de insomnio, ni en las cartas que escribí y nunca envié, ni en las infinitas preguntas que daban vueltas en mi mente. El cierre, comprendí, era un mito. Algunas historias no terminan con explicaciones, terminan con vacío. La verdad comenzó a asentarse lentamente. No ibas a volver, ni mañana ni nunca. Había desperdiciado demasiadas noches negociando con el universo, susurrando promesas en la oscuridad. Si regresas, perdonaré todo. Si vuelves, nunca te preguntaré por qué. Pero el silencio siempre me respondió. Fue la única respuesta que recibí. Intenté seguir adelante. Construí rutinas alrededor de los espacios que antes ocupabas. Me despertaba, hacía café, iba a trabajar, volvía a casa. Y aún así, hasta los detalles más pequeños me traicionaban. La manera en que servía 2 tazas por error, la forma en que todavía revisaba mi teléfono a medianoche. El sobresalto al escuchar tu canción favorita de fondo en un coche que pasaba. El amor se había convertido en un fantasma, persiguiéndome a plena luz del día. Una tarde, me encontré en el parque, bajo el roble donde solíamos sentarnos. Las ramas se extendían anchas, pesadas de memoria. Cerré los ojos e imaginé que estabas allí a mi lado, golpeando tu bolígrafo contra la rodilla, sonriendo por algo que dije. Por un momento, me permití creer que era real. Pero cuando abrí los ojos, el banco estaba vacío, y el silencio era más cortante que nunca. Fue entonces cuando entendí. Algunos amores no están destinados a vivirse para siempre. Algunos amores existen para enseñarnos lo frágiles que somos. Y aún así, incluso en mi aceptación, una parte de mí se aferraba a los bordes inconclusos de nosotros. Porque ¿cómo olvidar a alguien que te enseñó a ver el mundo de manera diferente? ¿Cómo enterrar un amor que nunca tuvo la oportunidad de desvanecerse, solo de romperse en silencio? No sé si algún día dejaré de amarte. Quizás esa sea la verdad más cruel, que el amor incompleto no muere, solo cambia de forma, tejiéndose en lo que somos, en lo que llegamos a ser. Y yo me he convertido en alguien que carga el silencio como una segunda piel. Aquella noche, mientras caminaba de regreso a casa, susurré al aire. Si alguna vez piensas en mí, aunque sea una sola vez, espero que sea con el mismo dolor que yo cargo cada día. Espero que el silencio no sea solo mío de soportar. Pero incluso mientras las palabras dejaban mis labios, sabía que nunca escucharía tu respuesta. Las estaciones pasaron, y con ellas comencé a cambiar. No de golpe, no de una forma que los demás pudieran ver,
sino en pequeños y silenciosos movimientos. El dolor seguía allí, sí, pero ya no me aplastaba como antes. Se había suavizado en otra cosa, una punzada sorda que vivía bajo mi piel, un recordatorio de lo que se perdió pero también de lo que alguna vez tuve. El duelo, aprendí, no desaparece, simplemente se transforma en memoria. Me descubrí hablando de ti cada vez menos. No porque te hubiera olvidado, sino porque las palabras me parecían demasiado frágiles para cargar con lo que fuiste para mí. En cambio, vivías en los silencios entre mis conversaciones, en las pausas donde pensaba en ti, pero no decía tu nombre. Tal vez allí era donde siempre habías pertenecido, en lo callado. Hubo momentos en los que casi me sentí libre, de pie al borde del océano, mirando las olas romper contra la orilla. Comprendí que la vida continúa a pesar de los corazones rotos. El mar no se detiene por el duelo. El sol no se apaga porque alguien se va. Y quizá yo tampoco debía hacerlo. Por primera vez, me permití respirar sin esperar el regreso de tu sombra. Pero incluso en la libertad, había añoranza. Pasar por los lugares que alguna vez nos sostuvieron aún tiraba de algo dentro de mí. Podía mirar aquella ventana de la biblioteca y sonreír ahora, pero la sonrisa llevaba una lágrima detrás. Podía escuchar tu canción favorita y dejar que sonara, pero mi pecho se apretaba hasta que la última nota se desvanecía. Eso es lo que hace el amor incompleto. Te enseña a vivir con contradicciones, a sostener al mismo tiempo la tristeza y la gratitud en un mismo aliento. A veces, tarde en la noche, imaginaba una vida alterna donde habíamos pronunciado las palabras que temíamos decir, donde el silencio no nos había terminado, sino que nos había hecho más fuertes. Imaginaba un hogar lleno de nuestra risa, un para siempre que no se derrumbaba. Pero entonces despertaba, y la realidad me recordaba, esa vida nunca fue nuestra. Lo nuestro fue el silencio, lo nuestro fue lo inconcluso, y aún así, incluso en su incompletitud, nuestro amor importó, me formó, me rompió, me enseñó que no toda historia necesita un final perfecto para ser inolvidable. Algunas historias permanecen contigo precisamente porque quedaron inconclusas. Ahora, cuando pienso en ti, ya no me pregunto por qué te fuiste. Ya no le suplico al silencio respuestas. En cambio, simplemente dejo que el recuerdo de ti se siente a mi lado, callado, suave, eterno en su forma inconclusa. Nunca volví a saber de ti. Ninguna carta, ninguna explicación, solo el largo transcurso de días que se convirtieron en semanas, meses y luego años. Y sin embargo, de alguna manera, siento que nunca te fuiste del todo. Vives en los rincones de mi memoria, en la quietud de los momentos cuando el mundo se calla. Eres la frase inconclusa en mi historia, el silencio que nunca deja de resonar. A veces me pregunto si piensas en mí. Si, en alguna hora callada, recuerdas la manera en que nuestros ojos se encontraron a través de aquella mesa de biblioteca, o la forma en que nuestra risa llenaba los espacios que las palabras no podían alcanzar. Me pregunto si el silencio también te persigue, o si aprendiste a vivir sin él, sin mí. Esa pregunta siempre quedará sin respuesta, y tal vez esa sea la parte más cruel. Aprendí a seguir adelante, construí una vida, frágil pero mía. Y aún así, sin importar cuántos pasos dé, una parte de mí sigue esperando en la puerta, escuchando un golpe que nunca llegará. El amor, cuando queda incompleto, no muere. Permanece, rondando el corazón como una melodía que nunca se resuelve. Lo cargo conmigo, ya no como una herida, sino como una sombra, un recordatorio de lo que fue y de lo que nunca pudo ser. Hay momentos en los que casi encuentro paz. Mirando el atardecer, pienso en ti, no con amargura, sino con una suave punzada. Te imagino allí, a mi lado, en silencio, porque el silencio siempre fue nuestro lenguaje. Y por un instante fugaz, parece que aún estás aquí. Luego la luz se apaga y me quedo solo con la verdad.
Nuestro para siempre terminó en silencio, no con ira, no con traición, ni siquiera con un adiós, solo con silencio. Y quizá por eso duele tan profundamente, porque el silencio no deja cierre, solo preguntas. Porque el silencio no se rompe como el vidrio, permanece como niebla, interminable e intacta. Si el amor estaba destinado a ser hablado, el nuestro nunca tuvo la oportunidad. Vivió en las pausas, en las miradas, en lo no dicho. Y cuando terminó, acabó de la misma manera en que comenzó, con silencio. Así que aquí estoy, años después, todavía cargándote en lo callado. Y tal vez esa sea la verdad de la que he estado huyendo. Algunos amores no están destinados a completarse. Algunos amores están destinados a ser recordados, inconclusos, incompletos, eternos en su silencio. Nuestro para siempre no duró, pero siempre resonará en silencio.